Kungbo phumling maidung khang yo, aliu wang rong rulakjiu bam tadi, thainai di paky paky gasu, pabam pabam gasu, Tingwang tu kahumjiu bamga, Tingwang ladkeng, Ruth racham gasu, aliu pui cham raleng kamkhe. Mangniu raobo kawicham-ra kaloibo leng lukhai dekhe, chiujiu thainai ariak khuang kasanbo Ruth racham gasu aliu pui sulan raleng kamkhe. Thainai Ruth padum 1 gu paren 5 se pui raleng kamkhe. Ruth gu racham ga chariubo wan-ga chalungsabo chiubo haise ngaopad sune, phuibi phuibi khangjiu, phui khangjiu, chalungsabo racham liang ngaopad sune. Chiudi thainai gu ladbam leng thiujiura chariubo riga chariubo chiubo ladbam ga aliu phui raleng kamkhe. Rapiu khuga kamkha tingkhe. Rapiu Tingwang, aliu naladkeng gasu makhiam chamga, aliutu nangniu paokhai khelo, lungchun gu mik pi rakpad khailo, Khrista nsingdi kheng-e. Amen. Ruth padum 1, paren 1 ganiu 5. Nda Israel mai wang thiu makbo tingga, charakhum khat paliu kadihga wang-e. Sijengniu Judah ga bambo Bethlehem gasu Ephrath kiriang gasu mai khat pazanniu Elimelek kubo hainiu panao Naomi khatdi panah kania Mahlon nai Kilion tu puilujiu Moab kadihga pakak khat lungtad sude. Paliuniu siga lungbambo tingga Elimelek sai mide. Sichiujiu Naomi nai panah kaniatu ronna khai diakge. Panainiu Moab mailiu Orpah nai Ruth tu magiang lujiu maluang lungbamme. Takum 10 saiga Mahlon nai Kilion di sailan mide. Sichiujiu pakinadi panah kaniadi sai mijiu Naomi paronna bam mide. Masan maladkeng kempadboga chiukhai mai thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Chiujiu kalu dinmibo kumjiu, paphibang ga din kami kumjiu, haibo Bible bam Ruth padum 1 gu paren 1 ganiu 5 gu ladpui leng thiujiu, chariubo riga chariubo chiubo ladbam ga aliu makhiam cham raleng kamkhe. Chiu hai chariubo riga chariubo chiubo ladbam degu chiubo aliu maning lubo-e. Chiudi haise haibo Bible bam mangaojiu bamme. Paliu khuga chariubo riga chariubo se padjiu bamse ngao-e. Chiudi haibo Bible bam, maksai haibo Ruth ariak gu ariak khuang haise phuikhang sai wi bibi khang rabo-e. Kakung chalungsabo racham pariang tak makjiu ngao rabo-e. Ken bamkhe, makum bamkhe, ging bamkhe. Ruth haise, maksai Ruth racham padmibo haise, ladjan mai ken ga-e. Chiudi Jesu tu lungwang makha suang, tingkum 1050 suang-e. Chiubora, Samuel, phaimiu kakung Samuel tu lungwang makha ga-e. Naliu sibo racham danai aliu tadmibo Sunday nai phuimibo maningtao bam ta lakge. Ruth haise saoniu raolo chiubo dinkhaibo ha-e, sigasu pagu raobo wan haise padum 4 ga phuikhang sai David kiliang haise raokhaijiu bamme. Chiusai David tu lungwang lubo sainiu, David chawang thiulubo sainiu raobo-e chiubo leng lukhai-e. Haibo ariak khang phuikhang maga palam kasia makumjiu bamra pisi khainibo sai, chara kameng kumjiu lungbambo kadihga khatdi sikumbo wan-ga dechiujiu aliu kawimai thiulu ralo. Paniaboga, npiumainiu mawangjiu pumtan thinjiu lungbamga maipui khat thiujiu Chiumaksai puimai khat thiujiu dechiu lungralo, chiumaksai dechiu lungmilo chiubodi aliu makum bamkhe. Pasumbo thiujiu, wahina chariu magenthiubo wan wangboga dechiu aliu wilu ralo. Sigasu Ruth karao paoniu dejeng gasu aliutu pi kawimai thiukhai nilo. Dejeng gasuniu pi kawimai thiukhai nijiulo chiusi aliu makumjiu bamkhe. Hannah rachamga chara cham nia dak taruang khaibo, chiumaksai phen taruang khaibo aliu ngao-e. Sikumjiu Ruth ki racham gasude Israel maitu rankhaibo racham di daosune. Naomi kikhun tu rankhaibo sironna makjiu Israel maitu, maksai Israel maileng rankhai pao lamwang khaibo racham di aliu ngaosune. Aliu phuijiu bamkhe. Thainai gu Bible bam padum 1 gu paren 1 ganiu 5 gu ladbam thiujiu, dinlubo dinlanjiu, chariubo riga chariubo chiubo haise aliu phuicham khe. Chariubo riga degu chariubo wang milo. Chariubo sa riga degu wang milo. Chariubo saiga dekambo chariubo wang milo. Dechiujiu chariubo se pamalan thiu mak wang milo chiubo aliu phuira leng kamkhe. Langchali palan raleng pawan di lubo saisuijiu, din madun raleng di kamne, aliu majat dijiu tad raleng di kamne. Raiboga, paliu khuga, chiumaksai haibo Bible khuga, chariubo wang mibo se, chara khum chiujiu raokhaijiu bamme, paren 1 gase. Chakhum, chiura sara habo, katiu kasat riangbo wan haise paliu khu wangjiu bamme. Chara khum chiumaksai chakhum haise kakengga Tingwang gu ladjan-e chiubo lukhai-e. Haise Tajai niabo 11 ga, khatdi sibo gu Tajai niabo padum 32 ga phuisai ngao-e. Haise Leviticus, Levi kichen gu padum 26 gadi chiujiu phuisai ngao sune. Tingwang kadin piu makbo don jeng gasuniu, tingdui pikiu khai makjiu, paliu khuga katiu kasa riangjiu chariu magenthiubo wang mibo, khatdi wangrabo din masuang khai mibo, Tingwang niu dinkhai kamibo haise ngao sune. Chiudi haise Joseph ki racham kumjiu, Tingwang niu pakendi leng, pagu machun pi wangtang khai leng, thinpiu khai dilubo-e. Haise Ruth gu ariak khuang gadi ngaolu sune, Naomi ki racham gasudi ngao sune. Haiga, haibo kiphiu haise, haibo Elimelech kikhun haise, Bethlehem gasu-e, chiu-e. Bethlehem gase chakhum wang-e, katiu kasa habo, ha wang-e. Chiudi Bethlehem haise taruakki chiubo makma. Taruak kengbo, katiu kasa kengbo bam makma. Chiudi taruakki ga taruak ha mide, taruakki kamakbo lam taruak phiutad sude. Dejeng milo, dejeng aniu paliu khuga chakhum wang milo, dejeng aniu paliu khuga taruak ha milo, raokhai makge, si makge. Chiudi haise ladjan mai ken ga-e chiubo aliu si bamme. Ladjan mai ken ga sibo tingga paliu dechiu lung milo chiubo aliu si-e. Paliu niu tien kanibo tienjiu paliu khenrang thiujiu lungbo wan-e. Tingwang tu simakjiu lungbo wan-e. Katiu kasa gu chara khum ronna makge, katiu kasa kariang ronna makge, Tingwang ladkeng gu chakhum di-e. Sibo ken ga Israel mai Tingwang khugasu diujiu lung-e chiubo se, aliu sijiu bamme. Tingwang niu paliutu npao khaibo hade, khatdi paliudi Tingwang lad, Tingwang niu paliutu npao khaibo se luni tade, nking ni tade. Paliuniu tiennibo tienjiu lung-e, chiusai Tingwang ladkeng gu taruak se delamsu daoralo. Delamsu hiuna ga ronna ma, mipum ga ronna makjiu, mipum leng ronna makjiu, hiuna ga taruak se daoralo. Chakhum gu paphi bamra haisi-e. Kalu dinkhai mibo, tajai niabo, Deuteronomy 11 gu, khatdi 32 gu, khatdi Levi kicheng 26 gu ladbam ga mangiu khaijiu phuiboga, chakhum gu paphi bamse Tingwang tu si kamakbo gasu-e. Haise chariubo khat-e. Paniabo thiujiu Moab kadihga paliu tadde, pachiubo se paren 3 ga ngao-e. Jacob kikhun mai Egypt dihga tadle. Siga Egypt maide Charawang, Tingwang kadambo tu simakbo mai-e. Tingwang niudi tatien thiukhai mi. Haiga di Tingwang tu si kamakbo, Chara tu si kamakbo, Moab kadihga tadjiu bamme. Moab haise Lot nai panahpui kadingbo pui khugasu lungwangbo kik-e. Chiusai haise Israel mai kiriang-e. Siniu paliu ladriat khaibo kadihga, Israel maidung khang ladriat khaibo kadihga tadmut subo tingga, maksai tadmut surabo wan-ga, Moab maitu chari thiu makra dinkhai mibo-e. Haise tajai niabo padum 2 ga si ngaosune. Chiudi haise Israel mai kikge, Israel kikge, Abraham kikge chiubamdi Moab haise Israel maitu mikre-e, khatdi Chara tu simakbo kadih-e, Chara tu simakbo jat-e. Haikumbo kadihga delamniu paliu nkha daolu ralo. Elimelek kikhun mai delam suniu haikumbo kadihga, Chara tu simakbo kadihga nkha daolu ralo. Israel mai thiubamdi, Elimelek kikhun di Chara khuga mangiu khai makjiu ma, pageng khatlam piupon widiangbo kumme chiubo si maningtao-e. Dele Moab lam tadjiulo chiubo maning pad lakge. Haisidi chariubo khat-e. Sibo riga, Chara tu simakbo jat tu paky naoleng, paky muleng lukhaijiu di bamme, paren 4 gase. Orpah nai Ruth. Degu pamilo phui khangsai ngao sune. Moab lam tadbo jengniu paliu ringlubo jiumadi simakde. Chiudi Israel ga chara maksai, chara khum maksai chakhum wangjiu chamai saibo racham ra kendao ra makge, sira makge. Chiudi Tingwang niu dechiu tatien thiukhai sulo phuibam khe. Chara tu simakbo kadih lam paliu pakkhai-e. Wi-e, sa-e, dinsi lakge. Chiudi paliu khuga degu pad milo, aliu kenboga ngaojiu bamme, sijiu bamme. Haiga Tingwang niu degu tatien thiukhai sulo, aliu phuijiu bam khe. Pasumbo thiujiu kasaibo haise paren 3, 5 chiubo ga si ngao-e. Paren 3 ga pakina, Naomi kina, Elimelek sai mide. Paren 4, paren 5 gase, sibo riga panahpiu kania di sailan mide. Chakhum wangde, chara tu simakbo kadihga tadkhaide, tuhoira pakina khatdi panah kania sai mide. Chariubo riga chariubo wangjiu bamme. Tana habo gu chariubo khatdi mangambo gu mathadse hanara chang gasu aliu phui mide, ngaolu mide. Naomi leng thiujiura wahina ha mide. Chakhum ga mariujiu saibo nai tana habo gu chariubose cham mide. Lungbamdi gengtade chiubo gu lungchunse pakhuga bam mide, pakhuga wang mide. Wa agunbo hade, Agunbo hajiu paky malanlanbo racham phuikhang sai ngaosune. Haikumbo wan nakhuga padkhai mibo bamma. Thainaira pa malande, ringbamdi suan tade chiubo bamma. Haiga Naomi khuga padjiu bambo phuilo. Chiudi Tingwang lengra kaloibo makge. Wadi kahabo gasu paniu ting kadi pakhiangna damkhai mibo-e. Haibo racham Naomi ky racham gara Naomi bamkhai-e, pakina sai mide, panahpiu nia sai mide, chiudi pa bamkhai-e. Tingwang niu tiendi thiukhaira agun bamkhe. Haiga paren 5 ga phuisai, paren 5 gu kanambo ladbamse, paronna Naomi paronna bam mide chiu-e. Haise pamupui ganiu di bamkhai-e chiubose aliu maningtao khe. Chiujiu, chariubo riga chariubo wangde, dechiuralo, lungbamdi pageng hade chiulubo-e. Hannah niu Tingwang khuga wangbose maningtao khe. Chariubo wangbo wan-ga Ruth racham gasu dechiuralo chiubo sisan lusune. Chara cham nia doctor wangkhai bambo ngaosune. Nthaira phuitang lulakde, chiudi chariubo wan-ga dechiuralo chiubo aliu sibamme. Aliugu mangiu khai bamra Tingwang makbo kaky ha-e. Tathoilui 121 gu ladbamse maningtao-e. Agu nkha delamsu wangralo chiujiu maluang nangtu phui-e, maluang nang phuikhang-e. Agu nkha Tingwang khugasu ronna wangbo-e chiubo si Tathoilui 121 gu ladbam gase ngao-e. Pawan machang nkiljiu thaidao kumbo ting, mathing sijiu lungbo chamaina cheng-e. Mai hina chara ritu pingjiu mathing sijiu bambo-e. Chiudi sisiniu kabuibo dama, mathiu malin thiujiu mathing sijiu chapiu kyga changam kam bambo-e. Mathiu leng jengniu mathing sijiu charimaidung akhejiu bambo-e. Chiudi maren lulakjiu chara ri taokhaijiu bamme. Tathoilui 91 kenjiu bamme, malumjiu bamme. Jesu tu hiambo wan-ga di Satan niu Tathoilui 91 haise kenbo makma. Jesu tu lukhaijiu, Tingwang nai ntan chamjiu lung maksai, Bible kenjiu, maksai akhum hangga Bible khaijiu dekeng luralo. Kenbose, malum siakjiu, lukhai siakjiu, panai tanchambo ringting lung maksai pageng hai. Tathoilui 127 gu ladbam sidi maningtao khe. Aliu chun ngen simakjiu akhe mainiu akhejiu bam tadi, chaky thiujiu bam tadi, Tingwang niu jaokhai makge sai sise tingtheng lu lakge, pageng ha-e matha-e chiu-e. Kadihpiriga padjiu bambo rariat, maksai nagu chariubotu nang dechiu adaolo. Charariat, maksai nakhat nakhat gu lunlungga, kikhun gu lunlungga, chariubotu dechiu adaolo. Dechiujiu aliu judaolo. Kachariubotu nang judao sai, dechiu kengkak ralo. Nang degu, de din ralo. Kakiki rapot kumjiu, haibo rariat naidi aliu pakak khaira, lungcham ra khaira ma chiubo di dinjiu bamme. Chiusai aliu dechiu ralo. Natu dechiu pinia khai mak ralo. Haibo rariat gasu, maksai haibo rariat nai aliu lungcham khang rabo-e sai, haibo rariat natu, nakikhun matu dechiu pi niakhai makjiu lulu ralo. Satan khugasu social distance thiuradi pageng bamde, mari sibo. Charari, chiumaksai kahiang kakanikbo, kabuak pura, akhuga hawangjiu bam sune, atu hawangjiu bam sune, chiudi aliuniu mari sira mibo-e. Aliuniu bam madiujiu mari sira mibo-e. Amundi dongra pageng bamde, atu aronna thinriap sira di pageng bamde. Sigasu, kataniabo hinadi, maksai kataniabo hina gasu, abendi hiu masan leng pageng bamde. Pawan kamajang, hiuna gu, maksai kataniabo hinase, nuan hinase, hiu masanjiu bam leng pageng bam tantan-e. Haise, mipum gu ringting gadi-e, hiuna gu ringting gadi-e. Sichiujiu Tingwang khuga mangiu khaijiu charari tua dao-e. Haichiujiu hiuna gu rariat ga, nuan gu rariat gasu aliu mari lu raleng kamkhe. Sichiusai degu pasulo aliu khuan bamkhe. Dechiu, haichiusai Tingwang khuga aliu phuijiu bamsai, degu pasulo aliu phuikhe. Bethlehem taruak kyga dechiu taruak ha ralo. Lungsi makbo don jengniu pakak khaira ha bamlubo-e, pakak khaira sakhum wang bamlubo-e. Chiudi Bethlehem ga chawang rankhaipiu lungwang khai mibo-e. Tuhoidi rankhaijiu bamme. Natudi, atudi rankhaira agunjiu bamkhe, khuanjiu bamkhe, para rankhai pao-e, mao maojiu pa rankhai rabo-e. Charari gasu, khatdi nagu chariubo gasu, nagu mangambo gasu, nagu tanglak changlakbo gasu, nagu kasuanbo gasu, kadihpiri gu lunlungniu natu ngamjiu, nang wadi thiu silakjiu, hiuna ga chakhum wangjiu bambo gasu, natu rankhaira agunjiu bamkhe. Atu rankhaira agunjiu bamkhe. Jesu Khrista khuga aliu pakkhai khe. Moab lam makge, Moab kadih lam makge, chara tu sikmakbo kadih lam makge, aliu gu mipum gu kangam gasu makge, kadihpiri gu senlan gasu makge, Khrista khuga aliu pao pakkhai khe. Matthew niu raobo kawichang 11 gu 28 ladbam se aliu maningtao khe, chabam karing phungjiu, magenthiu chariumai hina khuga wanglo, Iniu naliutu pi mathak khai bine, chiu-e. Chariubo riga chariubo wangjiu bamdi, pakhuga Jesu Khrista khuga aliu wangkhe. Pamalan simakbo, amanbo, pamalan simakbo, mathabo, sidi pakhuga ronna-e. Degu pasulo simakge, chiudi degu padmilo sibamme. Degu kamkhai milo aliu sibamme. Karaiga tienkhai mibo Tingwang niu, tuhoidi tienkhai lan raleng, aliu agunjiu bamkhe, pamao makjiu tienkhai lan rabo-e. Khengjiu bamkhe, malumjiu bamkhe, pakhuga mangiu khaijiu bamkhe. Chiusai, aliu khuga chariubo riga chariubo wangjiu bam tadi, aliu khuga mathabo bamsune. Khatdi haibo chariubo gasu aliutu juken pakhai sune. Masan malakge, dinsidi padbo chiu khamai mathiu riga Rapiu thiuram kadibo pikhaibo thiumilo, kakheng thiukhe. Rapiu Tingwang, aliu suanmai, nuanmai, nuan niu phuibo, kataniabo niu phuibo, khatdi kahiam kanikbo kadihga lunglujiu, kadihpiri gu rariat, mipum gu chariu magenthiubo, khatdi nuan gu rariat niu aliu khuga taokhai maklakjiu, taokhaijiu bamme, wangkhaijiu bamme. Chiudi Rapiu Tingwang, aliu gu mangiu khai bam haise nang makbo mai kaki hai. Rawang, aliu khuga chariubo, niu sao makjiu, pariang tam makjiu, wangjiu bambo wan-ga, nakhu wang-e, nangniu chalungsajiu paliu phuikha khailo. Khrista singdi king-e. Amen.